Tere! Mina olen Maarit, mina olen elukestva elu looja ja täna ma tahtsin rääkida sellest, mis minu arvates on üks olulisemaid probleeme meil tänapäeval või siis väljakutseid ühiskonnana tervikuna. Ja nimelt see on üksindus ja selline hüperiseseisvus. Et kõik tegelikult nagu toetab ja suunab meid selleni ja need ootused, mis meil tänapäeval üksteisele ja iseendale on, et need on tegelikult äärmiselt ebarealistlikud. Ja mulle tundub, et me teeme sellega kõik endale väga palju liiga. Samal ajal on sellist rahulolematust, ärevust ja justkui ikkagi sellist tunnet, et midagi on puudu, et seda on palju. Ja mina näen seda sellisena, et me oleme lihtsalt iseendast väga kaugele jäänud ja teistest samamoodi. Ja mida ma mõtlen selle juures, et me oleme endast kaugeks jäänud, on see, et meil ongi nii kiired elutempod, me muudkui jookseme kuskile, me üritame kõiki oma päevasid maksimaalselt ära täita. Me tahame saada väga palju positiivseid emotsioone, üha vähem vaatame otsa nendele negatiivsetele ja meil ei olegi aega justkui iseenda jaoks ja kogeda kõiki neid tundeid, mis meie sees tegelikult on. Ja me ei koge neid tundeid, me ei koge seda, mis päriselt on ja me ei ole tihti üldse kursiski, et mis siis on meie vajadused, kes ma üldse tegelikult päriselt inimesena olen. Sest esiteks on meile hakatud juba sünnist saadik erinevaid sõnumeid andma, mis on aktsepteeritud, mis mitte, kuidas istuda, kuidas astuda, kuidas ennast väljendada. Ja väga paljud meist tegelikult muundavad ennast pidevalt erinevate inimeste juures, erinevates rollides. Me kogu aeg otsime justkui sellist viisi, et kuidas on nagu okei olla, et kuidas me oleme armastatud, kuidas me oleme aktsepteeritud ja samal ajal kaugenemegi iseendast nii palju, et me lõpuks ei teagi, kes me siis päriselt oleme. Ja minu meelest sealt tekibki selline tühjus, üksindus, kurbus. Et baasvajadus on ju tegelikult olla ühenduses teiste inimestega ja olla seda läbi iseenda. Ja kus me seda iseennast siis otsima päriselt peaksime hakkama, mitte sealt igalt poolt väljaspoolt, teiste tagasisidest, teiste aktsepteerimisest, erinevaid rolle mängides. Seda tuleks kogeda sügavalt, seda saabki teha näiteks teraapiaruumis, erinevates ka minu töötubades. Ma töötan väga palju just alateadvusega. 90% meie käitumisest, emotsioonidest, mõtetest, mustritest on tegelikult kõik alateadlikud. Ja seda on võimalik siis alateadvusest teadlikkusse tuua. Ja see kõlab küll niisuguse väga nagu kuidagi niisuguse karmi protsessina, aga tegelikult ei, see on väga ilus. See käib läbi erinevate rännakute, läbi erinevate siis kogemuste ja läbi ka lihtsalt iseenda emotsioonide märkamise ja sa saadki sellised erinevad tööriistad ja viisid, kuidas siis ennast märgata, kuidas ennast kuulata, kuidas hakata ennast vaikselt siis usaldama, kuidas hakata oma vajadusi täitma, neid vajadusi ka paluma teistelt täita.
et selliste väikeste sammudega jõuad nagu endale lähemale, sellele päris tõelisele minale, sellele, kellena sa puhta lehena nii-öelda sündisid. Ja siis tegelikult hakkabki ärevus vaibuma ja suureneb rahulolu, suurenevad või tähendab, paranevad suhted teiste inimestega, muutuvad sügavamaks, niisuguseks autentsemaks. Ja tegelikult ka teised inimesed sinu ümber hakkavad märkama seda, et sinus on miski on teistmoodi. Et ma arvan, et igaüks on väärt tegelikult, et võtta seda aega iseendale ja õppida ennast uuesti tundma ja õppida, kuidas siis elu elada täpselt ikkagi enda järgi, et see ei tähenda, et sul oleks midagi viga, vaid sa tahad lihtsalt enamat. Ja kui sa oled juba kogenud seda autentset ennast, siis sa tahad seda tegelikult veel saada, see on selline väga sügav tunne. Et ma ise olen seda kogenud ja ise seda üritan ka siis maksimaalselt kogu aeg ise ka olla. Et sealt tulevadki sellised tähendusrikkamad suhted, ellu tuleb värvi juurde, sa hakkad elama kuidagi lihtsalt iseenda moodi, see võib hoopis teine tunne olla. Et midagi päriselt võib-olla ei muutugi su ümber, sest see tunne on teine. Et kõik hakkab paremini kuidagi õnnestuma ja laabuma ja seda siis kõikides erinevates elu valdkondades.